Thomas Tayebwa naagira ngu abantu baine omuze gw'okuteekateeka ngu Purezidenti Yoweri Museveni yaasingire akaruuru, baingi baremwa kuza kuteera akaruuru, ekintu ekirikureetera omubaro gw'akaruuru gwaba mukye. Ngu mwije omu bwingi. Okwiha igana ahari igana omu bokisi tikirikumara. Niinyenda twekoremu omurimo eryo izooba naabeshengyereza buri muntu wa Kigyende, ba chairman LC1, Alex nooza kubampeera obutabo. Niinyenda tuhandiike buri muntu tureebe ngu aija kuteera akaruru. Oraabe ataizire tuzeyo tumuronde. Eryo izooba tiry'okuza kutaayaaya nkahe, tiry'okuza kuha omuzizi, n'eizooba rimwe omu myaka etaano ery'okureba ngu twakuuma obutegyeki bwaitu burungi bwa nrm. Ebi okozire ni bingi ahakuba twaba twine ekizibu kya netiwaaka nka Kigyenda. Okiza kuteera esimu obanze waatemba ahaiguru y'enju n'omu miti ya karutuusi hati ekyo okikyendeereza ahakuba hati netiwaaka eratuteganisa n'eya Airtel kwonka MTN nayo obwo nyaama ahansi oragamba n'aba Dubai. Flag bearers mwena nimbakurisya abakwaitse ebendera mukaraba omu rugamba rw'okuronda obwebembezi. Nabashaba murekye tugume aha baasi reero tuvugye, driver ari president waitu, entunguuka ya Mitooma na Uganda egyende omu maisho. Nrm oye! Omuhwezi wa sipiika naagira ngu ku baraateere akaruuru baaba batabakuratsize abakwatiire nrm ebendera neija kuba eri enshobi mpango. Niinyenda tukore diiru. Purezidenti Museveni egomborora ei arikusinga eihanga ryona, erikusinga amagombora g'omu ihanga ryona, naija atayo raare y'okusiima agaruke ateekayo puroguraamu mpango. Nshutamire naateeramu tooki naareeba ngu kigyenda egi diiru nitubaasa kugikora twihe aha igana aha igana. Kandi nyongyera kushaba enguuto zaitu nazo nimbi abakazi bafeerire aha mushozi aho baraza kuzaara n'ez'okukora waaba wahikire okwe ninga shi waayenda otukwatire. Okuteera akaruuru nikuburayo ebiro ikumi byonka okuronda Purezidenti w'eihanga hamwe n'abandi beebembezi aba Paramenti. Gashakwa Abraham Muganzi.